Kingullermik atuffassiama ilaatigut Sorparsi Karl Tittadip eqqartoraa. Pualorsuakkunni tivallarmata ilaatigut aamma nammineq pualorsuaq ittuat tivallarmat assorsuaq pikkusussimallutik tusarnaartut isiginnaartut. Ilaatigungooq tortartaat torta pikkusungaarami quilertanermut quuminut allaat singiuttarsimagai oqaluttuarivaa. Kingullermik atuffassinera imannak naavoq. Taamaalillunga Avanersuarmiut tivasaasiannik pikkunartorseqaanga. Taamanimi tivaneq suli itsartuut ingerlakkaat angumерinarujoq. Tupinnanngilarlumi kuisinnerminnit ilaasa ukiut suli 20-nngorsimanngimmatigilluunniit. Taavanimiut utoqqaat oqaluttuartarput. Kuitassuunngooq taamaaliortaqquneq ajoraluarai. Kisiannigooq palasersuup Jens Olsenip inakkaatik tamanna taamaateqqunagu ajortumik atornagu ajortuunngimmat namminneq qangarsuarniilli ileqqulersuutigimmassuk tammartariaqanngitsoq. Imannallu atuagaq nangippoq. Tamatuma kingorna mumertunik, tassa tivasunik, takoqqinngilanga uagut meeqqat pinnguarluta mumertuusaallanngikkaangatta. Tamattami pisoqarpugut, tassa immeruteqarpugut, nammineq sanaatsinnik. Taavanersuarmiut pisiinit tamanit tusarnernerpaatut tusaasarpara inukitsorsuup pisia. Tamatuma kingorna pinartumik pisoqarani qaammariartuinnaleqaaq, silarsuaq aneeruminarsilluni, issigiitsikutsoorluni, piniartullu nutaartugassanik pisaqartalillarlutik. Nuanninnguajuuk. Taavunga peqqaaratta paasisinneqarpugut manna Uummannarsuaq anoritoqisoq. Taamani februaarip qeqqata missaniugunarpoq, ulloq qassigineraa eqqaamanngilara. Silarsuaraasiit alianaaqisoq unnummat innarpugut sumik pinartoqanngitsoq. Oqaatigineqarporlu piniartorpassuit piniariakaasimasut. Ullaakkut iterpugut silarsuaq suli taamaattoq. Kisianni qulisimalluni nipunngaannguamik issagissap nuiaanik silalu mannguumaartorsuanngorsimalluni. Qilassuaq aappalusattuinnarsuuvoq meeraalluni perlussamik eqqarsarnanngilluinnarluni. Aneeruminaqaaq. Unnoqimmat innarpugut suli anoreqarani qatsunganersuaq. Taamaalluni unaanasunarsuaq seqqullaatigaluni anorersualeqaaq suna tamaat seqquluttuinnarsuanngorlugu. Tamatta najannut angajullermut allaat iterpugut. Ilami tupannarnermut seqqulussuaq, ittussuaq, siorsussuaq makkulussuarlu. Sunaaffa ujaraaqqanik persersorsuanngortoq, tamakkorsuit illumut toqarneri taamarsuaq makkulutsitsisut, naamik siniffissaajunnaarpoq. Malugaakka utoqqartavut assut ernumalersut. Ernerluni illukassapput qiianarseqaaq, kissarsuummi ikumatinneqarsinnaanngilaq silarsuaq taamaattoq. Tamavitta atisalersorpugut oqorsarlutalu qanoq pisoqalissagaluarpat sillimmartereerlugu. Anaanaga Saalallu ningiorput anoraasuakuttoortorlu allamik nipaarupput, tassami tiginnialeqaatigut. Ilami taamanikkut ernumanaqateqanngilaq. Pillarami, pillarami qatsuumisaartaleqaaq Qangami qujanannguarsi. Sunaaffali suli pissaq aggersoq. Tassani eqqissiimikassattugut iluanaarlutik kissarsuut kukupallariarlugu kissartuliuserput qalagasuaallutik. Nilluiuitsorooq immerniaramikku nalunartut pillugit. Tassani pikassakkamik qalalersullu sunaana qanngulussuaq. Allaanngivippormi suna nakkaarpaluttorsuaq. Taamaatsiaannaq taqqama kingumut anorersuaq tikiuppallaqaaq, siullernernit suli ingasannersuulluni, seqqulussuaq, seqqulussuaq, pillarami, pillarami, taamak qaangiuppallaqaaq. Sunaaffalu ullaanngornissaanut taamannaannaq pinialerami. Ila taamanikkut ajoqatissaqanngilaq. Tassani taamaaliortorsuaq taamaalluni Saalat pilerpoq: Erningaa, takkuu igalaakassaagut puernialeqai. Sunaaffa anoraasuakutsuulleraangat igalasserfikassaagut ilummut tinutittarai. Taamaalisullu igalaakassaagut pingasuullutik upakaagamikkit ajassimaarlugit taamak qaangiutillassaaq. Taamaalluni immaqa ullaassakkut nalunaartallimat eqqaanni aasiit qatsuumisorsuaq taqqama matu mapperpallappoq. Matorpununa iluanaarluni anorersuup oqquaniittoq. Matu ilorleq tamakassatta nakkutiinnaleripput mappilermioq kikkunuku, palasikkunuku nuliilu isertut. Sunaaffa uatsinniit atugarliornerungaartut. Nulianngua iluaalliusattuinnaavoq. Sunaaffami qatsualasarnersua naatsorsortarlugu qatsualeqqaarneraniit arpassimasukassaat. Iluanaarlusuku palasikkut ungasinngitsunnguugamik. Sunaaffa oqquatungitsinnullu pisut angumeritallallugit tikilasorsuanngortorlu tamaanga illup killinginnaanut imminukassak eqillutik manngertitaaloorsimasut. Ilagooq naqitsineq sakkortungaarmat anersaartarnerluunniit ajornaqaaq, taama palasip nulia oqartarpoq. Isertukassatik tassani qujarullugillu kisimik pileraatsik palasi pilerpoq: Uumaakkuuna taaka illorsuarput aserortertorsuuvaa. Tiginnialerunallarmaguuna allatut ajornartumik qimaasugut. Najugassaajunnaarami qalianut allaat apussuarmik isaaffigilillarmat. Qullorpaa taamaaginnarniarpat tiginngitsoorsinnaanngilaa. Tassani iluarsaallutillu aatsaannguummat qalatapajumminnik kissartortortikkaat taqqama kingullermik aatsaat iluamik sakkortoriaannarpoq. Taamaalisimaleriannguallartoq aarimmi taqqama seqqukuttoortorlu arnartavut nilleramik: Tassami tigileqaatigut. Ila taamanikkut inuuneq naaqqaaq. Pillaramiaasiit taamak nipaaruteqaaq. Sunaaffa naggataasersortorsuaq. Pigaluaratta kiisa sivitsuuppaa. Anoraasuarsuaruna aggerpaluliinneraangat nipersua tusaaleqqaartaratsigu nipaarusimanera sivitsulermat taakku angutitavut Laasikkut Ortulu anigamik misissuinnarlutik mulummersuinnarlutik iserput. Taaka illorput najugassaajunnaarsimavoq Apussuup sullarsimagamiuk, palasi oqarpoq. Ilaliaa arpaluaqipallassimapput. Palasip nulii kalerreeraalu niuertukkunnut ingerlaqqinnialeraluartut anaanakkut pilerpaat qaammarnissaanut tamaaniiginnallaqqullugit. Silarsuarmi qanoq ilioqqinniartorsuaq suli naluarput, imaassinnaammat taakkunga ingerlaartukassaat aamma pakasarai. Qaammarpoq suli sininnata. Ullaannguummat taanna seqqortorsuaq timitarsivaat. Sunaaffa palasip umiatsianngua anngajaaq, immaqa 14 fod, atitsinni pusingasoq tingissimagaa aatsaat igalaatta saanut tussimasoq. Tunneralu sunaaffa taamatorujussuaq seqqortitsisimasoq. Igalaattami ataaniippoq kujaavata ilamernga siumigut niutaartalaalik. Eqqorsimagaluarpatigut alaa takorluuinnartigu. Taamani ulloqulermat niuertoqarfik allaanngilaq sorsuffissuaq. Qisuttai tamarmik teqqarsimapput, aaligooq allunaasanik qilersorlugit teqqarnaviikkat. Aputaarussimavoq, aputitatuanngui sumi tamaani manngertikuttoorlutik. Illutta assuatungikassaa itersarsuarnik suunngilaq, ujaraaqqat persoriisa sanasimasaat. Niuertoqarfimmi ulaputtunnguupput iluarsaassisut. Inussuillu tikiussuummata ikiuussinnaasut tamarmik suliassinneqarput. Taamani kingunersuanut allaat tujorminaqaaq. Palasikkukassaat niuertukkunnut meerarsiannguarlarput. Illorsuarsuammi ullut arlallit iluarsaatipajuinngikkaanni najugassaannginnami. Taamanikkut iluarsaanneqaraluarami qalia pukkilinneqarpoq, anorersuup qaliat portusuut isigiumanngimmagit. Piniartortarsuavut aasiit atupiluusimagaluaqalutik iluamillu eqqaasaqaratik. Sunaaffami angallavikkamik silarsuarlu inuuniarfitsik ilikkarsimagamikku. Taamanikkut anorersuaq taamaattoq siuleqarsimanngilaq kinguneqaranilu nalunngitsut oqartarnerattuut. Tamatuma kingorna ullortisagaluttuinnarluni pinartoqanngitsoq seqinersuaq nuisalerluni kissakkiartulersoq maaji ingerlatilaalersoq kalerrippaatigut qimussimik nunataassatsinnut nuussunneqassasugut. Pilersaarnerlu aasiit aallarteqqippoq sermersuakkoortussaagattamigooq. Taamani qilanaarlunga kiisami najugасsatsinnut aallartussanngorpunga tusaamallugulu appaliarsuppassualik. Taamaalillungalu nunarsuaq nutaaq ajortarfigisimaqisaralu qimattussanngorallarunarpara qularinaguli inuuluttaarninni takoqqittarumaarlugu najugassattami pilersuinikkut, peqqinnissaqarnikkut, atuartitaanikkut ilagiitsigullu sullinneqarneranni aallaaviusussaammat. Naatsumik oqaatigalugu illoqarfik qitiusumik pisortatigut aqutsivik tassa Thuletoqaq Uummannaq. Qulequtaq nutaaq tikippara, ateqarpoq Sermersuakkut savissiviliarneq. Thuletoqqami upernalersutsiarsuarmi sila kissattalillaraa ullaakkut iterpugut pujuaarsuaq. Suut tamaasa piareersimammatsigit usilersuutinneranngorlugit taquassallu piareerlutik qimusserpassuit ataatsimut eqiterutereerpata usilersuarpatalu qimussiuissatsinnut immikkoortortussaavugut. Ullup qeqqata tungaanut suna tamaat piareermassuk qimussersissatsinnut agguataarneqarpugut. Uanga aappisaatissarilerpara Angutilluarsuk Savissivimmioq. Qaaqqutsiannguup Qaannaap borgmesterisimasaata angajuatalu Qaarngaap ataataat. Anaanama najammalu marluk qimussersigissavaat Guutigitsoq, Ittutta Laasip taatsiannguarsuaq, ukiummat Ivertaarsuani Sukkarmiu, ningiuttalu Angussuannguaq Qeqertarmiu, Savissiviup eqqaamioq. Taamanikkut aallarnissatsinnut piareersaasuusimavoq niuertoq Hans Nielsen. Oqqorlerniit, Uummannarmiuniit Ningerlerniillu Savissiviup eqqaaniit qimussillammaat kikkut piumasut tamaasa peqatigalugit qimussileqaagut. Taamanimi taamaattunik takuneq ajorluni qimusserpassuit. Soorunami usineqarput allaffiit, nerriviit, issiaviit, nalaasaarfiit allallu. Aasianniit nassatavut suut tamarmik mininneqarnatik. Aallakaatileqaat qimusserpalaarsuaq, niperpalaarsuaq, nuann. Pituffikkut, massakkut Amerikamiut mittarfeqarfissuatigut, sissakkut qaqeriarluta, nunakkut timmuinnaq Sermersuup tungaanut aallaqaagut. Pillaratta aarimmi Sermersuarmut qaqiinnaqaagut. Qulaa pujortorsuaq. Tasipaluup tasertaani siulliit unissimasut anguavut. Katersuutileqaat aamakku inussiassannguit kikkorporujussuugamimmi. Eqiterutillaramik isumaqatigiinniarpalulerput sukkoorutta ajunnginnerussasoq. Aalajangerpaat sanerarsuaq misilikkaluaqqaarniarlugu suli sikuunasugalugu. Ilaat sukkanut ingerlajumasut, ilaallu appatigoorumasut. Isumaqatigiippullu sukkani eqiteruteqqinniarlutik. Piareeramik aallaqqiinnaqaat. Majuaqqeriarattalu pujorsuarmut pulaannaqaagut. Siulitta illerni atuaannartussaavagut. Ila taamani tupinnaqaat pujuinnarsuarmi ingerlaallarmata. Peqaagut, ingerlavugut, tassa suli taamannarsuaq pujortoq. Taamaallutami ilarsuavut unerarsimasut tikeqaavut. Sunaaffa sumiissorsiorniartut. Taamani ingerlaallaratta inuppassuit hundredet eqqaannut misiliuttarpakka, amerlanerimmi ilaqutsisaramik nuliisarlutik meeqqisarlutillu. Immaqa soorlu taamani silamiut oqaluttuarisaaneranni inuiassuit illuarneqarneqarmata. Uagummi aamma illuarpugut nunamut allamut illualeqigatta. Unerarsimasut tikikkatsigik ilakka ujaloorlugit tamaani akornanni nanikassaqaakka. Uunartuliortorsuit neqiliortorsuillu qalattoqarunik suaartalissapput: Qalaqisugut, uusorsuit qalaqisugut. Naangajooq taamagami nuannerluartuugguaq aggorruaq isumaqarpoq taamanimi nuanneqateqanngilaq. Tamakku siulliit ornillugit takulerpara ilaata aput qalleq assakkaa. Sunaaffa apusernit qingartakkerneri nuisiterai anorip samivigisarsimasaa paasiniarlugu. Seqineq ersiumisaarpoq. Taannalu iluaqutsiullugu Asarpannguaq. Utoqqannguarmi taanna taamatut ateqarami. Sumiissarsiulersimaqisoq. Sunaaffami qaraannaagami, isumaqarpoq qarasaannaagami, taamani raatarput pitsak eqqaaqqikkumaarpara. Periillaramik naammassigamik Asarpannguakkut aallallarmata ilarsuisat tamarmik malillugu aallakaateqqileqaat. Ingerlammersullarluta seqinersuaq ersileriannguarluni ersertorsuanngorpoq, silarsuaq soorlumi salitarsuaq. Sermip nunatarsui siunitsinni puttussuussimagamik ornitarlu kajuminnannguarpoq. Tamakku ilarsuavut sukkanut saattut uagut appanut sisuiartulerpugut. Angutilluarsuulli asuliinnaq mianersoqquaanga napariarsiortillunga naparissat tigummilluartaqqullugit taannagooq quppaqavittorsuummat. Tamanna uppernarsivara sisuiartulerluta qimmit maasalermata. Taamaallunimi Angutilluarsuup tikkuuppaanga qimmitta ilaata uppatai nakkaraluallarmata qangami ammut taannguarsi. Sunaaffa kippasinaalersimagaluarlutik quppalissuup tungaanut. Ammut appat tungaannut appariartornitsinni kissakkiartuaaq. Sermikkooratta qiulinngikkaluarlunga atisarsuannik oqunaarsinermut. Appat sermipaluatigut sikumut aqqaratta illaarsiniarlutik unerattut takanunga tikkuuppaannga innarsuaq ornitassarput oqaatigalugu tassaasoq appat, appat ineqarfissuat. Aallaratta ingerlammersullarluta ornigarput tikeqarput. Ilavut tupertulersut naamik ataatsimilluunniit appaqanngilaq. Sunaaffa unnuutileraangatik neriniartartut tasamunga imartanut aatsaallu ullaassanngoraangat iniminnut utertarlutik. Unnoreermat uernapajulerlunga qasutallungalu periarama sininniaannalerpunga. Ullermit tamaat ingerlasimagatta uneqattaarnermit. Ullaassakkuugunartoq iterpunga qiiapajulersimallunga kaalersimallungalu. Pujortorsuanngoqqissimavoq sunalu nipissaa. Pillunga, pillunga taamak sinileqqissimavunga. Sinillarlunga iterpunga. Naamik eqqara taamak inoqaraluanngilaq. Tupermi anigaluarama naak inunnguassaa. Qulinni takusalerpakka apparpassuit qutsiinnarmi timisorsuit. Naamik tassa ilaarsiinnaqaanga. Ernumanerujussuullu tikimmanga qissasiinnaqaanga. Nipera tamaat qissaseraangama anaanagaartorlunga ila taamani sianiissuaq. Qaatulerama tumaat atuarlugit takanungaagunartoq tussalerpakka. Suli taamarujuk qiallunga anaanagaaviluullaraangama. Taamaallunga apparparujussuit qulinnguanniit tingisaleqaat sunaaffa qianersuarma teqqaatittuinnanngorlugit pisorsuugai. Taamani ernumakassallarama naliitsuuvoq inuimmi ilakka nalusukassaagakkit ilasaataalluinnarami. Tamatuma kingorna inersimalerama angussuanngorlunga Angutilluarsukkunnut uteqqialluinnallarama Angutilluarsuup oqaluttuuttarpaanga: Usiuffaligooruna taamaalissanngitsunga, taamani appani qiallarama anaanagaallaraangama apparsuarnut allaat teqqaatittuinnanngorlugit. Taamanimi anaanaga kisiat annertoqutigisarsimagakku. Taamaammallumi ernumaneq puigortarsimanarujoq. Ernumallunimi ajorpoq. Neriullunili tamanit akitsinarnerusarpoq pakatsineq ilikkarsimagaanni. Taamani paasivara ernumanerup inuk ikiunngilluinnartaraa. Ernumanermi angusaqarfiinut ajorpoq. Taamatuttaaq ernumaneq inummut sanngiillisaataannarsuuvoq. Sunaaffaana taamani ilarsuakka apperisorsuit tarrisimalaaginnarlutik. Qullingiapittuttariarlungalu nuannaartorsuarnut ilanngutiinnaqaanga. Suli nuannernerulerpoq qimussit sukkaniit appiat tikimmata nassiussarseqigamalu nerisassanik. Unnuleraa sukkanut pivugut nillarpat, tassa seqineq kiappallaarunnaarpat, sermimut majuallaqqinniarluta saneqarsuunngooq sikua aannersuarnik ulikkaarmat. Unnunnerulermat qimasserpassuit aasiit aallakaatileqaat sermersiornissatsinnut kingullermut. Qaqigatta ingerlalaaginnarluta aasiit pujorsuarmut pulavugut. Ingerlalaammersulaaginnarlutik unneraleqaat seqinerooq aanngarmat aammami unamineq kisimi ersilermat. Uninngaartorsuit aasiit nikallungaasanngeqaat. Kissartuliortorsuit, imminnut aliikkusersortorsuit, arsanguartorsuulluta ersiiminissaanut erineersaartorsuit. Taamaalluta niperpalummik tusartalerluta pilerput aserpannguakkut aasiit aajakkua aallareersut. Sunaaffa aserpannguup nuliata inungaarsuup uini inerteraluaraa aarlerilluni quppartoorsuup tungaanut sangusuullassasoralutik. Aserpannguakkut uku meeraatsut aserpannguarlu tusilartuulluni. Meerarsiaannaqartartuupput, taamanikkullu meerarsiaat marluk, usi pingasut nalunngilakka, Kunuk Mamarut Kiusippalulluunnguatsiartorlu. Kukkusimasinnaanissannut pingaartumik kingullermut utoqqatserpunga. Taakkuli siulliit nalunngilluarpakka. Mamarut tassa Inukitsupaluup ernera nuliaminit siullermit. Inungaarsuk Inukitsupalullu qatanngutigiikkamik. Inukitsupaluk kingorna eqqartutsiarumaarpara ilisimasassarsiortartunut ilaasarnermigut tusaamasarsuanngorsimammat. Aserpannguakkut tikeqqilaartigit. Taava Inungaarsuk nilleraangami uffaliuna uikassaa sulluni nillissava qimminili uku. Taamaallutik uneqqipput. Taakkuinnaallu avanersuarmioqassuisa aliikkutsiuppaat. Inungaarsuk meerarsiatillu niupput. Kiisami immaqa kissaammertukassaalluni taaka aserpannguaq suaarpallaannakaseqaaq: Ilissipaluit tamaaniinniartusi, tamaaniikkumaqaasi. Ittukassatsit pigaluaramikku ajornaqaaq. Aserpannguaq ima pisassaanngilaq. Allatullu sapileramik Inungaarsuk meerarsianilu ikiinnannguakkulupput ittukassatsit imaannaq pisassaanngimmat.